vavea o Pei o se feau o momoli mai se nuu mamao Manatu ifo i lou loto Ia o filifili ma le poto Toe manatua la tafeagaiga Na ou ioe ia oe e muta ona o lou alofa E pele oe i lou fatu O lou manao te nofo ma au O lau Iesu lea na e finau mai ai Lea ua tavaa e tasi e faia mea uma e te fiafia i ai Le Alii o Iesu Keriso o te mulimuli i ai O ia lava o lou matai. O se miti na faaali O loo e iai Iesu i le taamiliga o le uili Maualuga o lou alofa Na e iai lava i aso uma Malu le sami ua toa le ao Manino punavai ua tilofia le alii titai Ua e mauia o le masani E olaga saso ona fenumiai O lau Iesu lea na e finau mai ai Lea ua tavaa e tasi e faia mea uma e te fiafia i ai Le Alii o Iesu Keriso o te mulimuli i ai O ia lava o lou matai O lau Iesu lea na e finau mai ai Lea ua tavaa e tasi e faia mea uma e te fiafia i ai Le Alii o Iesu Keriso o te mulimuli i ai O ia lava o lou matai. Tatou tatalo, faafetai atu mai lenei afiafi. Maualuga lou viiga, siitia le suafa manumalo o le Atua le Tama, le Atua le Alo, le Atua le Agaga Paia. Matou i ai lenei afiafi i le polokalame o le taulaga afiafi mo lou aiga ma lau fanau o lau ekalesia ma i latou uma ua mafai le Alii ona matou mafutafuta faatasi i lenei polokalame i lea taimi ma lea taimi. Agalelei lau faauuga pau mai Tama, fai ai mea uma auā matou te le mafai ona fai se mea. Haleluia, le mafai ona auina se mea, na o oe lava lo matou Atua. Agalelei mai i lenei afiafi, taitai oe sausau mea uma i le mana o lou toto, i ai au faamanuiaga i o mea uma i lou viiga ona o Iesu. Amene ma amene ma amene. Praise God. Ia, faatalofa atu i lenei afiafi. Hallelujah. Praise God i le agalelei o le Atua. Ia, faalogoina foi pesepesega matagofie, molimoli lou loto, molimoli lea tafa, molimoli le Atua, auina atu ai le savali. Faafetai i pesepesega o le alofa tunoa lenei o le Atua mo oe. Le alofa tunoa o le Atua mo au, mo i tatou uma. Haleluia, o e fiafia i le Alii. Praise God, viia la le Alii lenei ituaso. Faatalofa atu upega tafailagi, susuga i faafeagaiga, o ai lava so o se tasi. Maualuga le viiga o le Atua. Praise God. Taulaga afiafi nei mo oe lou aiga, mo oe lau uo. Haleluia. A o tatou i ai. Wow. Praise God. Viia le Alii. Ia, mai le tusi sa tatou i ai ananafi, le a tatou te faaauau atu ai a. Glory, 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 glory. Praise God. Luke, muamua Samuelu, i lona mataupu e 17. Haleluia. A o lona fuaiupu e Haleluia! Agaigai atu a. Haleluia! Praise God. Toe faamalosi oe sa i ai ananafi. Haleluia! E pei ona faailoa ia te oe lima maa sa tau na e faalogo i ai. Tau ai le atalii o le Atua so o se ituaiga maa o oe o le maa, o au o le maa. Uma ona fai mai Keriso ia Peteru, Peteru, ou te atiae lau ekalesia, o Peteru o le papa. O Peteru o le maa, haleluia, le maa ua faauuina e atiae ai le Ekalesia a le Atua. Faafetai la i le Atua. Tatou i ai i lenei ituaso. Lima maa na alu ma Tavita, fea o ia maa le te i ai? Pe na fai pe tiakono, pe aoao, pe taitai aoga sa. Haleluia, faifeau, aposetolo, O le a le ituaiga maa le i ai oe? Alu ma lou talitonu o le maa o le faauuga. Ia, tatou vaavaai ane i nai tala ia foi ai, e vaavaai ai ma tatou iloa le, le ituaiga maa i ai ia, ia, ia nisi foi o. Ua fuaiupu e 26, ua fesili atu Tavita i tagata na tutū faatasi ma ia, o faapea, Se a se mea e avatu ma le tagata na te fasia lenei Filisitia, e galo ifo ai le faifai iā Isaraelu. Auā po o ai lenei Filisitia le Peletomeina, na te faifai i au a le Atua soifua. Ona tali mai ai lea o le nuu iā te ia, e tusa ma ia upu, ma ia upu na muamua, o faapea e faapea ona faia i le tagata na te fasia iā te ia. Mataulia lea na omai e tau, e le i omai faapea tau e faalogologo i se taui, pe tau e faalogologo i se mea e totogi ai, po o le a se tuutuuga ua fai ma le tupu, leai. O tatou e tulai ai le faifeau, o oe e tulai ai le taitai, taimi o Mose. O Arona ma Huro, ea, na siia lima o Mose. Le mafai e Mose ona tau toatasi le taua o le ata lea. Ae a? O le iai o oe, o le iai o oe, o le ai o le uso, o le tuafafine, le tamā ma le tinā, maualuga se viiga o le Atua. A faalogo. Haleluia. Le a se mea e fai i le tagata e galo ai? E le i omai tagata ia e vaavaai se taui. O le tagata e tau, fai mai le Tusi Paia Paulo ia Timoteo, aua e te faafiafia ia te oe, a ia e faafiafia le na filifilia oe, fai ma tagata tau. Ia o le tagata tau a Keriso. Ia a lea ua faalogologo, ua o ma le tala e fai atu Tavita, e iloa lelei e Tavita, haleluia, le tali la tali mai ta aisea, leaga o le maa ua uma ona faauuina. O le maa e i ai le faauuga paia a le Atua. Ia faalogo la, e fai atu Tavita ma le taufaipoo mai, o le a? Sole, matalatala mai foi, o le tagata na te fasia, na te fasia le Koriata, na te fasia le Filisitia. Haleluia. O ia lea, a o le a lau mea e fai? A o le a lau mea le fai i le, le a lau mea le fai i le talaiga? O le a lau mea le fai i totonu o le falesa? Ia na o le faavevela a. Na o le faalaveavae. Ioe, pau lava lea o le tala e te, e te, e te oo i ai, pe afai e leai se faauuga ia te oe. Le agaga leaga ua tulai mai o lou taimi, o lou taimi, o le ta taimi, faatonu le suafa o Iesu Keriso. Alu ese! Leai sou avanoa. Aia, faalogo foi o le tagata na te fasia. Ua ofo e faaoloaina le tupu lona aiga. E leai ni mea faapea na manatu ai le tupu. Aia, ua ala na tupu nei mea uma, se i vaai po o ai le tagata o i ai lona loto, o i ai le faauuga a le Atua, na te lagona e ao, aua ne i faiaina, aua ne i tauvalea, aua ne i faalumaina le suafa o le Atua o Isaraelu, le Atua o Aperamo, le Atua o Isaako, le Atua o Iakopo. Ae, a le mea ua alaina fememeai ai, leai se faauuga. Ia ua savali atu Tavita, ua faalogo o Tavita i tala a tagata ua amai, sole, sa lau tama lele, la whakora laitiiti o lau tama, matua tele a le wha. Oso loa mai, oso loa ma, ma le tama matua lea, Eliapo. Tele, sau. O lou tauta laitiiti. Ia pe tatou faalogologo faanafi. Le a mea ua tele ai nei tala? Na matua vaai lelei ona uso i le faauuga o le tamaitiiti lea. Ua latou iloa le loto o le i totonu o le tamaitiiti lea. Afai o le tupu lea ua filifilia o Isaraelu e sui ai Saulo, ua iloa lelei e Eliapo. Ae a, a lea ua lau le faamaualuga. Hello? Hello? Ua leai loa ni upu, ua leai ni tala e tuli ai le agaga leaga. Ia o le mea lea e tupu. Te iloa le mea lea ua i ai le au kerisiano o le taimi nei. E alu alu lava ua le iloa tau koe le liua. Ua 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 ua. E te toe nofo lava oe ma kili lou uso. E te toe nofo lava oe ma e faamamafa i luga o le faifeau. E te toe nofo lava oe ma faamamafa i luga o le aufaigaluega. Haleluia! A lea ua tatou vaai, sau e tau, o tamaiti lava ia e toatolu o le fanau a le toeaina, e sili na malolosi, e sili na manumalo, e faamoemoe i ai Ase. Tama matutua, tama tetele, feoia le tama tele, aua ne i e alu me i faaseseina oe i se mea e te faapea ane o oe o le tama tele. O oe o le tama matua, o oe o le tama fai faailoga. E leai ni faailoga pe a oo mai le tofotofoga. Lea ua tofotofo le nuu. E a feoi ai? Na o le tu mai a o Koliata lea tatou faalogo ai. Feei. Ua le iloa po o fea e agai i ai. Ae a, toe liliu ae a Eliapo, toe patuʻi Tavita o lou faamaualuga. Ua e sau te fia vaavaai le taua. O ia lea sau e fia vaai. E moomia le manumalo i le aiga. E moomia le manumalo i ona uso. E moomia le manumalo i le taitai au ae a. Ae a le tupu. Lea ua toe liliu atu a Eliapo, ia toe patuʻi a faapena le mea lea tupu. E, e le o faapena le, e le o faapena le, le tulaga o le auaunaga. Te ita loa mateletele lea tagata oe, fai atu le upu lea, fai atu le upu lea. O lea e te, e te whangā le tagata. O lea e te, wha, e te kilia le tagata. O lea e te whaaleaogaina le tagata i se a. Ai se a, na o le tino e tau ai. Hallelujah. Praise God. Sau Tavita i luma o Saulo. Fai ae faalogo. Faalogo i ai upu a Saulo. Sole, na laitiiti mai lava le tagata lea o tau. Faalogo mai le fuaiupu lea 33. Haleluia. Ona fai mai lea o Saulo iā Tavita, e te lē lavā ona oulua tau ma lenā Filisitia, auā o oe le tamaitiiti, a o ia o le toa talu ona itiiti. Le fai atu Tavita, aua le popole, o le mea ata o le auauna, fai le auaunaga. Haleluia, sau e, e tau, tau le taua. E leai se auauna, haleluia, o auauna i lalo ifo o le suafa ma le faamalumaluga ma apaau o le Atua. E ou le malo. malosi uma lava. E le solomuli. E le faiaina. E le faalotolotolua. E alu a lau auauna e tau ma le Filisitia ae faalogo le tala. Vaai oe le akalii. Galaititi mai a le tagata la o tau. E le fefe se i faalogo le tala. Na laititi mai a o toa. Na laititi mai a o tau e ke le i faa e ke le i faafefea le ekalesia. E ke le faafefea le uso i au upu. E le o se upu e gata a lau tautala atu, a o le loto o le tagata, oka, matua manua, ae a le loto o Tavita? Le loto e afifi e le faauuga a le Atua, e i ai le faauuga a le Agaga Paia, e tau ai le taua i le alu ma le foi mai. E i ai le malosi. Viia le Alii. 34. Ona tali atu lea o Tavita iā Saulo, sa leoleo lau auauna i mamoe o lona tamā. Ona alu atu ai lea o le leona ma le urosa, ua ave le tamai mamoe nai le lafu. 35, ona ou tuliloa lea ia te ia, ma ou fasi ia te ia, ma segi mai le mea nai lona gutu. Na tu mai o ia ia te au, ona ou tago atu ai lea i lana ava, ma fasi ia te ia, ma mate ai. Alo? Alo? Manaia lau tautinoga ola le tagata. E muamua ae ola le fai ai tautinoga. O le tautinoga ola. Tasi lea vaega o le feau nei afiafi. O le tautinoga ola. Viia le Alii. Fia ni tautinoga o tautino ai tagata i ekalesia. Fia ni tautinoga o e tautino ai tagata. Fia ni tautinoga o e faia. Haleluia. E a o ola po pe po mate po aliali mai se malosi. Te iloa le tautinoga a Tavita. Tautinoga a Tavita na ola ai tagata. Fai mai Tavita na ou fasia le ulosa ua kei Saulo. We, pai laititi. Na ou fasia le leona, na ou fasia le ulosa. Aia, a o le Atua na laveai ia te au. Haleluia! Le taulaga afiafi o lau tautinoga e ola ai tagata, e malosi ai tagata, e tiotio ai tagata, e aha, e i ai le manuia i le loto o le tagata. O lau tautinoga e te oti ai, o lau tautinoga, haleluia, e te ola ai. E a tautinoga a Tavita, ua laga i luga loko o le nuu, o ona uso, o fitafita, ae ua keke kao, ua tutuu i lalo aisea, ola le tautinoga. E a, o a mai ni au tautinoga o fai tonu o le falesa. Fia ni au tautinoga o fai i luma o le ekalesia. O ola pe muamua a koe foi atu le tautinoga iā oe. E ke alualu ai lau tautinoga, vaai atu le ekalesia ua e make mai. Ae a, a fea le tautinoga? Sau tagata Amaleka iā Tavita, ka moe mai Tavita. Fa Tavita o aga nei ou lima, o le pale o le tupu, o le pelu o le tupu, ai le tupu o Saulo. Fea Saulo? Ua oki Saulo ma ona atalii, lea ua ou sau, haleluia, ma mea nei e tuu atu ia te oe, faafefea, faafefea na iloa, faalogo le tautinoga, faafefea na iloa ua oti Saulo. Oso loa ma le tautinoga, se no ui ane au vaai atuga, o tuu mai Saulo valaau ai sau, sau, sau te fasioti ia te au. Ae le i oo mai tagata leaga ia, faalogo le tautinoga, oka, oka. Fia ni tagata e faia tautinoga faapenei. Fia ni tagata o tautino. Leai se malosi. Kafika ea, ea alii. Se ou fesili atu ai ia te oe, faafefea na e le fefe e faaoo le oti i le ua faauuina e le Atua. Sole, sau se isi ma se pelu, aveese le ulu o le tama lea. Tautinoga na fai lona gutu, na toe alu ese ai lona ulu tulou. Lau faafofogaaga i lenei ituaso. Ea, o lau tautinoga e ola ai, o lau tautinoga e muamua e toe oki ai. O mai tagata e toalua sa auauna iā Isiposeta le atalii o Saulo. Matau le foi le aiga lea e fai fili iā Tavita. O le tau ma le aiga o Tavita, tau ma le aiga o Iuta. Ae o mai tagata e lua ma le manatu, haleluia, o le mea le le mafaufau i ai Tavita. Haleluia, ia fasioti tupu o le aiga o Isaraelu ma le ituaiga o Peniamina o lo o i ai Saulo. Tole, kala kunu vai koa kamanga. Tavita, fakalaga ako, tatala ane le ato, o le ulu o le tagata, o le ulu lo Isposeta, le atalii o Saulo. Ua maau maia ia te oe, auā ua mailoa o oe o le tagata o le tupu faauuina. Tole, faafeagalua le poi fai lea mea. Faalogo i le tautinoga. Faalogo i le tautinoga. Ua mailoa, ioe, le tautino ia Kavika le mea lea aea. O lau tautinoga e te ola ai. O lau tautinoga e ola ai lou tuaoi. O lau tautinoga e ola ai lau uo. O lau tautinoga e ola ai le ekalesia. O lau tautinoga e ola ai lou tamā. E ola ai lou tinā. E ola ai so o se tasi e faalogologo ia te oe. Hello? Aea. O lau tautinoga foi e muamua lava e oti ai. Haleluia, e oti ai foi le tagata. Haleluia. Faalogologo ia te oe ae vaai e fesetai lou olaga. E faapeaolaina o tatou olaga. E lelei le Atua i lenei afiafi. Lau taulaga afiafi, o lau tautinoga e te ola ai, o lau tautinoga e te oti ai. Manaia tautinoga, nei mea ua fai soo i totonu o ekalesia, fai atu loa o ai fia fai, ia o ai fai se molimau. E ese lava le mea tau o le tautinoga, se le mea tau o le molimau. Haleluia! E pei ona fai atu ia te oe lau molimau, toe oso ai ia te oe le molimau. Toe afaina ai oe i le molimau. Aleluia! 38. Ona faaofu lea e Saulo iā Tavita i ofu, i ona ofu. Ua faapulouina lona ulu i le pulou apamemea. Ua faaofu ia te ia i le ufi fatafata uamea. Ua fusi e Tavita lana pelu i luga i ona ofu. Ona faataitai lea ona alu, auā na ia le masani ai. Ona fai atu lea o Tavita iā Saulo, Ou te le mafai ona alu ma nei mea, auā ou te le masani ai. He! Tala Tusi Paia! Aua e te faia lea mea. O lou alu fua faataitai le olaga o le isi tagata. Fai mai le muamua le Ioane, mataupu e lua, alo le fuaiupu e 27. O le faauiina foi ou te avatu ia te outou. E leai sona pepelo. E le mafaia foi e se tasi ona faataitai ia te outou, ae tumau ia te outou. Ua e vaai le faauuga le u e Tavita. Na le tootoo lava ma le maata. Fai mai Tavita, faailoa i lana tala o le Tusi Paia, e le ola se tagata i se pelu ma se tao. E le ola ai se tagata i se pelu ma se tao. Samoa, lou aiga. Se malie Saulo. Se tuu au mea, ou te le mafai ona ou alu ma au. Haleluia. Aua fua e te faataitaia fua e oe mea a le isi tagata la e lauga ai, ma le faiga o lana lauga, ma le faiga o lana tautala, o le faiga o lana moemoe, o le faiga o lana siva. Aua e te nofo fua ma faataitai unless God shows you what you're going to do. Hallelujah. The faauga, the anointing of the Holy Spirit in us. E le faaaoaoa e se tasi. E le aoao atu fua le tasi ia te oe. Aea, mai Tavita o le ata o le faauuga, o le mea lea le ia Saulo ia, ia lea, na o le oso a i maa, na o le oso a i le pelu, na o le oso a i le tao, oso le solofanua ka moe. Aea, Tavita e leai. Te sau ia te au ma le pelu, ma le tao, ma le tao leoleo. Ae ou te alu atu ia te oe i le suafa o Ieova le Atua o Isaraelu, le te faifai mai i ai. Viia le Alii. Taulaga afiafi. Taulaga e toe matimati ai la ta savaliga a o ta savalivali atu. Haleluia. I vaiaso faaiu o lenei masina muamua o le tausaga. Tapena ai lou soifua, tapena ai lou ola, tapena ai i tatou, ina ia tatou i ai manuia o le Atua. Ua tua le fuaiupu le faaiu ai tatou polokalame. Haleluia, 54. Ua ave e Tavita le ulu o Koriata. Ua ave e Tavita le ulu o le Filisitia. Ua au mai i Ierusalema. A o ana mea ua tuu i lona fale ie. Taumaua mai le ua alu ma le ulu. Fai mai Saulo, Apineru, se akalii o ai tamaititi lea. Ai, se alu e sue mai po le aka. Mai Apineru te le iloa. Sue mai. Sue mai po se akalii o ai. E se le matautia o le faauuga. E te soifua ma ou ola ai. E moomia e tagata. E faamanuia ai le isi tagata. Se alu e fai le tamaititi po o ai lou tama. Se alu e aumai le tama i. Ua pulu naunau le tupu. Ae a? Haleluia. Ua na o le faavavaa. Ua na o le faaalalua, faalatolu, alafā. Ua fia vaai uma le autau a Isaraelu i le tamaititi. Fia tilotilo tagata i le faaaogaina o le faauuga lena e te soifua ma ou ola ai. O a mai le faauuga lea e te e te faifaimea ai nei vaitau. Ta aumaia le faauuga mai le lagi, aua ne i faamuina e le tagata lona lava loto i le ua mea asa. Paulo ia Timoteo, Timoteo, toatele tagata e omai ae vaai ai e pei a o agelu e faamu o latou loto i le ua mea asa, tautala mai e pei e omai le lagi, a o olaga o le matuā matutu, olaga e matuā valevalenoa. Viia le Alii. Se atalii oe o ai se? Sole, se atalii oe o ai? O au o le atalii o lau auauna faalogo. O au o le atalii o lau auauna o Iese le Petelehema. Haleluia! I ai le faauuga a le Atua, pe na e faalogo mai nei pesega, pe na e faalogo mai lenei leo, e o le leo o le faauuga a le Atua, e momoli ai lana savali. Le alofa tunoa lenei o le Atua, le alofa tunoa lenei o le Atua. Haleluia! Momoli ia te oe pesepesega o lenei afiafi, auā le upu a le Atua. Viia le Alii. E lelei le Atua. E le se tagata fiti vale. E le se tagata gaoiā. E le se tagata mita vale. Aga o kākou foi. Oi o lou tama o le, o lou tama o le a, o lou ka, o lou tama o le ku o le ku, o lou tama o le, o le alii sili. E fai mai, o lau auauna o Iese le Petelehema. Tautala i le mamalu. Tautala i le manuia o le Atua. Viia le Alii. Praise God. Viia le Alii. Ta fia fai atalii i le atalii. Ta fia fai atalii, fia fai whanau. O ka malo, o oi ka whewhe, anga whaapea Ionatana ua uma la. Aea. Oka, e alu ma le mamalu o le Atua. Samoa lou atunuu pele a o tatou i ai le iuga o le tausaga, ha o le amataga o le tausaga, fotu lo ta sa, lea ua ofi atu, haleluia, e ui ina i ai fita, i ai faigata, ae i ai Iesu i lou vaa, ou te ata i le afa. Ua ave e Tavita le ulu o Koliata. Faalogo vaai oe i le mea le ave ai. Faalogo foi toe faalogo mai au. Ua ave e Tavita le ulu o Koliata le Filisitia. Ua au mai i Ierusalema. Le a le mea ua ave ai fua i Ierusalema? E masani i Ierusalema. E nofo i Ierusalema. Sa latou nuu i Ierusalema. Leai o le tamaitiiti Petelehema. O Ierusalema, o le sau mai Tanu e oo i Perosepa, o le sau mai le itu i Matu e tau i le itu i Saute, o le ogatotonu lea o le nuu. Te iloa lou Atua e nofo tonu, e nofo i totonu ia te oe. O le ogatotonu o mea uma o tatou loto, e nofo tupu ai le Atua. Ave i ai. Ua ave i ai, tanu ai le ulu o le Filisitia. Le mea tonu lava lea na osi ai e Aperamo le taulaga iā Isaako, lea foi ua tanu ai. Aisea? Ia fai ma viiga o le Atua. Fai ma viiga o le Atua. Le fanua le tasi lea na faatau e Tavita iā Aruna, le sa Iepuse. Lea na fai mai Tavita, ou te le fai taulaga i le Atua i mea mauafua. Le nuu a lea ma le aai lea, lea na tu ai vae o Keriso, o le aai o Kolokota. Haleluia! Ua manumalo Keriso, ua soli ona vae le tiapolo. Le mauga lea, le mauga Moria, lea ua avea ma mauga i Ierusalema, lea na oo mai le aso Iesu Keriso, lea na tautau ai Iesu Keriso, ua tu ai ona vae. Haleluia, ua matua gatete Satani, ua leai se mea na te mafaia, ua manumalo Keriso, o ia o le ao o le Ekalesia. Ea, la mea na le avea ai Peteleema nuu, le nuu na fanau ai. La mea ua le avea ai Peteli, o le nuu e iloga, o nuu e fai ai taulaga. La mea ua le avea ai Heperona, o le mea la e tanu ai. Haleluia! Le au peteriaka na amata mai le nuu. Na ave i le mea na faatonu i ai e le Agaga Paia. Mea uma tatou te manumalo ai, tatou te avea i le mea la e faatonu mai e le Agaga Paia. Haleluia! Tatou vaai le tala masani taua ia Tuna ma Fata. Haleluia! La i ai le, fo, le, la, le famaina moli laau i Fogaa. O le mea i ai lo latou tupu e i ai lo latou, lo latou nuu, na aumai tatanu ai. O le ata lea. Foi mai ma le loto faamaulalo. Haleluia! O le pine lea, o le ai lea o le taua. Viia le Alii. E le i avea, e le faia i se mea loto i ai se tagata. E le faia i se mea loto i ai se faifeau. E le faia i se mea loto i ai se apostolo. E le faia i se mea e loto i ai se tiakono po o se aoao. E le faia i se mea loto ai se taitai. Ae fai i le mea e finagalo i ai le Atua. E matautia, e le i nofo ai, vaai la i le aai lea. Le aai lava lea na alu Tavita aumai le ato laau a le Atua. Haleluia! Aumai tuu i totonu o le, aumai le ato laau a le Atua ma tuu i Ierusalema. Ierusalema lea na moe ai Tavita ae agai mai le miti talanoa ma le Atua. Praise God. Ou te fia faia se fale mo le Atua. Mai, mai Natano, a ua e iloa loa le mea ua fai atu ai le Atua, fai! Ierusalema lea i le mea lea na teu ai le ulu o Koriata, na tuu ai luga le malumalu o le Atua na faia e Solomona. Haleluia, ua soli o tatou vae le tiapolo. Ua manua le tiapolo. Aisea? Ua manumalo Keriso i lou soifua ma lou olaga. Siitia le suafa manumalo o le Atua e faavavau. Foi ia te ia le viiga o lou manumalo ma lou manumalo. O ia Keriso Iesu lea. Tasi le suafa i le lagi ma le lalolagi. Fai mai ai le Tusi a Galuega i lona mataupu e 4 i lona fuaiupu 12. Leai se isi igoa, pau lea o le igoa i le lagi ma le lalolagi, ua foaina mai ai le ola mo oe mo au ma le lalolagi atoa. Lolou mai lou lagi e ala i lou Agaga Paia. Manava atu ma le malamalama ina ia malamalamagia ou tagata ma lau fanau mai matou. Matou valaau ia i ai ou manuia, i ai le pai a lau afio i lenei afiafi, le taulaga afiafi molimoli mo so o se tafa o le lalolagi o mafai ona maua mai ai lenei savali. Foi le viiga ia te oe le faatauvaa ia te i matou, ona o Iesu. Amene ma amene ma amene. To God be the glory forever and ever. Amen, amen, amen.